O ti'n gwybod bod i'n mynd mas o'r ddi, Tino? Wy'n symud mlaen, na gyd? Ti ddim, wyt ti? Meindia, dy fusnes. Mae'n rhaid chdi ddysgu rheoli dy hun. Sai ar y rebound. Sai'n bod beth sy'n mynd mlaen. Ce special, i bobl special. Gwaith cartref nos Sul ar S4C.